Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова, тодмато шаерысь иворъёсын. Можгаын «Молодёжная квартира» программае пыриськись егит семьяос корка пырон шудозы ини вуоно арлэн кутсконаз. Улонни басьтозы 25 семьяос. Ӵапак та коркан улозы «Молодёжная квартира» программае пыриськись егит семьяос. Соос асьсэос быръё, кӧня висъетэз луоз квартираын. Котькудӥзлэн быдӟалаез ичи ӧвӧл, бадӟым семьялы улымон. Юртлэн аспӧртэмлыкез — котькуд квартираын чагыр эстӥськонэн котёл. Озьы бере, семья ачизъя шунтӥськоз, тыриськонъёсъя но валантэмъёс уз кылдэ. Программае пыриськисьёслы таӵе квартиралэн дуныз квадрат метрез понна 33 сюрс манет. Озьы, кылсярысь, одӥг висъетъем квартира 1 270 000 манет сылэ. Рынок дунэн ӵошатыса, трослы ичигес. Соин но программае пыриськыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Кар кивалтӥсьёс пусъё: вуоно арлы квотаез будэтоно вылэм. Таӵе куронэн соос вазиськыны малпало элькун кивалтэтэ. Нош Ижкар бюджетысь 36 миллион манет висъямын луоз юртъёсты выльдыны. Кыӵе объектъёс бырозы ӵектосэ, эскеремын но список кутэмын кар думаын. Нимысьтыз саклык висъяськоз трос этажъем коркаосысь лифтъёсты воштыны. Администрациын пусъё: быдэсак выльдон ужез басьтоно ке, та тужгес но дуноез уж луэ. Ижкарлэн кивалтӥсез ватсаз на: висъям коньдон тырмыны кулэ выльдон ужъёсты рос-прос быдэстыны. Школаосты йылпумъясьёс туннэ ик вылӥ дышетсконниосы пырон сярысь сюлмасько ни. Кыӵе экзаменъёс сётоно луоз но кӧня бюджет интыос усьтэмын вузъёсын. Вань юанъёслы валэктон дышетсконниос сётыны кулэ вал 16-тӥ шуркынмонозь. Удмуртиысь университетъёс но академиос Россия министерстволэсь пуктэмзэ дыраз быдэстӥзы. Мар воштӥське вузъёсын вуоно арысен, тодӥз Роман Вагинов. Анастасия Баранова туэ 11-тӥ классэ потӥз. Ӝоген яратоно гимназиысьтыз вылӥ дышетсконние кошконо луоз. Кыӵе факультет быръёно, кин луоно, та но мукет лэчыт юанъёс туннэ котькуд егит адямиез сюлмаськто. Мон ачим художкаез быдтэмын, соин мон туж яратӥсько суредаськыны. Малпанъёсы вань мынам пырыны УдГУе дизайнэ. Учкисько ещё пӧртэм мукет вузъёсты, мукет городъёсын. Вот, но пока дугдэмын, малпасько УдГУе поступать. Вуоно арысен вылӥ дышетсконние аттестатэз но мукет кулэ луись кагазъёсты сётон ужрад капчигес луоз, шуо ӧнерчиос. Озьы абитуриентлэсь уз ни куре эмъюртысь справказэ, сое бӧрысь но вайыны луоз. Вань кагазъёсты азьвыл сямен ик луоз интернет пыр но ыстыны. Я напомню, что последние 2 года действовало правило, согласно которому абитуриенты некоторых направлений подготовки педагогического профиля, поступающие на энергетику, на геологию, должны были предоставлять вместе с заявлением о приёме ещё медицинскую справку. Медицинский осмотр был дорогостоящим, требовал времени, конечно, и это усложняло поступление. Азьвыл аръёсы университетъёс дышетскисьлэсь зарни медальзэ но спортын вормонъёссэ лыдэ басьто вал ке, таяз арысен югдур воштӥськыны быгатоз. Вузъёслы сыӵе луонлык сётӥзы. Но кызьы ивортӥзы Удмуртиын интыяськем тужгес бадӟым институтъёс но академиос, соос азьвыл сямен ик горд дипломез но, зарни медалез но уже кутозы но соос понна баллъёс ватсалозы. Воштӥськонъёсты тужгес юн ас вылазы шӧдозы техникумъёсты но колледжъёсты быдтӥсьёс. Теперь они будут поступать в вуз тоже по результатам трёх вступительных испытаний по общеобразовательным предметам. Но в отличие от школьников, они могут как участвовать в едином государственном экзамене и предоставить эти результаты, либо сдать эти экзамены непосредственно у нас в академии. Вузъёсы пырон ужрадъёсты Россиысь дышетонъя министерство арысь аре юнматэ вал. Таиз ватсэт берпуметӥез, шуо ӧнерчиос, со табере ялан ужалоз ни. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын йыртэмась быдэ вуымтэослы центр усьтэмын луоз. Со интыяськоз шоркарын, ивортӥз МВД-лэн Ижевскысь управлениеныз кивалтӥсь Александр Никитин. Отчы пиналъёсты огдырлы интыялозы, со 40 муртлы чакламын луоз. Али пинал кат тӥясьёсты келяло Перме но Кирове, туэ отчы 14 быдэ вуымтэос вуттэмын вал. Ӵуказе ини вузаны кутскозы «Лада Веста» автомашинаез. Вузкарон интыос трос ӧвӧл, пӧртэм улосъёсысь 59 дилеръёс дорын. Вераны кулэ, вузкарыны кутскон дыр пӧртэм регионъёсын одӥг. Озьы Москваын со 19 час но 40 минут, дорамы 20 час но 40 минут. Нош, кылсярысь, Красноярскын 23 час но 40 минут. Та дыре ик ивортэмын луоз автомашиналэн дуныз но. Предприятие кивалтӥсьёслэн азьвыл ивортэмзыя, со 495 сюрс манетысен 600 сюрс манетозь сылыны быгатоз. Нырысетӥ уяз автосалонъёс берпуметӥ клиент кошкытозь ужалозы. Чакламъёсъя, та уе 750 машина вузаськыны кулэ. Люконо ке, котькуд салонысь 12 адями выль автомашинаен кошкоз. Нош мукетъёсыз куриськонъёссэс кельтыны быгатозы. Экспертъёслэн чакламъёссыя, соос 2000 котыр люкозы, луозы. Россиысь ивор вӧлмытонын йӧскалык пресса. Удмурт кун университетлэн лыдӟон юртаз научно-практической конференция ортчиз. Сӥземын Удмуртиын йӧскалык журналистика кылдэм дырысен 110 ар тырмонлы но «Удмурт дунне» газетлэн 100 аръем юбилеезлы. Конференцие люказ журналистъёсты, тодосчиосты, дышетӥсьёсты но студентъёсты. Соос удмурт газет-журналъёсын ӟеч тодмо. «Удмурт дунне» газетэн тодмаськи начальный классын дышетскыкум, куке соос сое выписывать карыны кутскизы мынам анайёсы. Тунсыко потэ лыдӟыны газетэз ачим киям кутыса. Пичигес дыръякум выписывать кариськом вал «Кизили» газетэз, «Ӟечбур» газетэз. Туннэ йӧскалык журналистикалэн бадӟым интыез анай кылэз утёнын. Газет-журналъёс пыр кылтырлык узырме, калыке выль кылъёс пыӵало. Кин адями газетэз лыдӟыны яратэ, журналэз котькуд нунал учке, солэн со ки улаз, и солэн со сюлэм бордаз но матынгес. Соин ик мон малпасько, туннэ нунал понна журнал, газетъёслэн кылзы со сыӵе зарни шорзэ шедьтыны быгатӥз. Ортчем сюрес яркыт возьматэ вормонъёсты но шекъёсты. Соосты одно ик лыдэ басьтоно, тодоно, эскероно. Удмурт газет кык пол огазеялемын «Удмурт правда» ӟуч газетэн. Но малы ке но тодосчиос но, журналистъёс но сое шара ӧз поттылэ, ми малпаськом, со туж сыӵе ужпум вӧсь карись, ведь со вакытэ туж секытэн сое журналистъёс чидаллямын, верало, быркон учыръёс но вал. Соин ик сыӵе учыр, мон малпасько, уз ни луы, если асьмеос, удмурт журналистъёс, асьмелэн кылмы понна зол сюлмаським ке. Дауръем сюрес удмурт журналистикалы но, удмурт газетлы но капчиен ӧз сётӥськы. Лэчыт ужпумъёс котьку но вал, туннэ но вань. Соосты ӵошен сэртыны-пертчыны кулэ. Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Людмила Христолюбовалэн «Трактористки Удмуртии военных лет» выль книгаеныз тодматскизы Вотка ёросысь Кукуи школаын дышетскисьёс. Вотка ёросысь «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзэтэныз кивалтӥсь Алевтина Перевозчикова пиналъёсты котькуд выль потэм удмурт книгаосын тодматыны тырше. Книгае пыртэм война вакытэ тракторен ужаса потэм удмурт нылкышноос пӧлысь 28-эз Вотка ёросысь. Нылпиослы одно тодоно, мае адӟоно луиз песянайёслы, асьмеос туннэ югыт инбам улын мед уломы шуыса, вера нылкышно. Мед та пичи нылпиос мон сиеным ик медам кыле тодтэк, мед тодозы асьсэлэсь выжызэс, асьсэлэсь, тани, кытысь соос потэмын, кыӵе бадӟым уж лэсьтӥзы соослэн выжыысьтызы калыкъёс, та асьме шаермы умойгес мед улоз. Ӵуказе но ӵуказе улыса Ижкарысь Эшъяськон юртэ пичи чеберайёс но батыръёс вуозы. Татын элькун фестивальлэн йылпумъян ужрадъёсыз ортчозы. Эшъяськон юртэ азьвыл аръёсы сямен ик ёросъёсын вормем покчиос вуозы. Паймытозы кырӟаны, вераны, кылбуръёс лыдӟыны быгатэменызы. Фестивале ӧтё вань мылкыд карисьёсыз. Ижкаре кунлэн валтӥсь Толбабаез вуоз. Дед Морозэн ӵош дорамы лыктозы мукет улосъёсысь выжыкыл геройёс но. Ваньзы ӵош соос 15-тӥ толсуре Шор площадьысь кызлэсь тылъёссэ ӝуатозы. Нош бӧрысь выжыкылъёсысь куноос вырӟозы Толбабайлэн резиденцияз. Отын ортчем аръёсы сямен ик выжыкылъёсысь геройёс Толбабай дорын куноын фестиваль ортчоз. Котьку сямен Устюгысь Дед Мороз Костромаысь Снегурочкаен ӵош вуоз. Бускель Татарстанысь возьмало Кыш Бабаез но солэсь юрттӥсьёссэ, Кар Кызылнылзэ но нюлэс кузёез Шуралиез. Туэ Удмуртие вуыны кулэ Карелиысь куно но, Паккайне, Переславльысь Берендей. Озьы ик Толбабай дорын возьмало Мордовиысь, Пермысь казакъёслэсь Дед Морозъёссэс но Якутиысь кезьытъёсты утисез. Нош Выль ар кызъёсты Ижкарын басьтыны луоз толсурлэн шорысеныз. Али кар кивалтэтын вузкарон интыосъя кенешо. Соос трос уз воштӥське. Кылсярысь, кызэз басьтыны луоз шор но уйпал рынокъёсын, Ленин ёросысь вузкарон огъетысь, Устинов ёросысь бакча сиёнъёсын вузкарон рынокын. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нунал умой иворъёсын гинэ мед шумпоттоз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.